Okay, magandang evening. Nagsisirom naman kita hini. Masirom didi an pagkulaw. Waray kikita. Sige, maupay nga kulop. Di pa gad ngani kasige, kuan, di pa man ngani gab-i gud, ano? Pero kay afternoon naman ini hiya. Sige. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Kanan pan-Wednesday na nga edition. Uy, Miyerkules na kita nga adlaw. The more nga nati kadali na, ano, iton Pasko. 8 days na lang Pasko na kasi December 17 man kita yana 2025. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton mga preparasyon hiton Kapaskuhan? Pagahi ak di man ak hin nabibisangag. No? Oo, pero siyempre, permanente, ano, nga naghihimo talaga kita hin paagi iton ba nga magkamay-ada paghaharampangan iton pamilya, ano, hiton yana nga panahon hiton Pasko. Pero nasiring ha ginpapahinumdom kita. Pero sige, sige, unina. Dida anay nga hi Ate Daisy iton iyo ka-partner sa kapin 1 hour. Ngani, yes, aabrihan ta iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Para hiton aton naman program. Oo, and yun, didi ha gawas, may-ada mga pagtarahiti, kumusta an aton panahon, easterlies la ba gihapon? Okay lang yung easterlies, ano? Basta diri la hiya bagyo. Pero bisan kon easterlies, iton ngani nga mapaso nga hangin tikang dida sinirangan, naabat man gihapon kita hiton nga taghom nga tikang hiton amihan. Ano? Sige, basta easterlies. Mapaso nga hangin tikang didi hiton Pasipiko. Tikang dida sinirangan. Oh. Iton aton. Ito nakakaapekto ha aton. Nagdadara ini hiya hin madampog nga kalangitan at sarang nga mga pag-uran. So, just like kanina han aga, no? Northern Samar, Eastern Samar, ngan Southern Leyte, tapos Bicol region na la, naibanan, no? Aton apektado hiton easterlies. Aton iba maupay na la ngani ka easterlies iton aton didto ha Cagayan, didto ha Quezon, ito nakakaapekto ha ira shear line. So, mauran iton hira didto, ano. It amihan naman nga mahagkot iton ira panahon, Batanes, Apayao, Ifugao, ano, pero madampog naman it ira kalangitan. And didi naman hit Mindanao nga area, intertropical convergence zone. Uy, kadamo naman hin nga weather system nga nakakaapekto hiton bug-os nga Pilipinas. Ano, yana nga adlaw. Ngan kulawan ta na la iton aton kadagatan. Naibanan na adton kahitaas hiton balod dinhi ha aton dapit. Moderate to rough la gihapon hiya, pero naabot pa hin 3.1 meters. Iton kahitaas-on hiton balod nga posible niyo ma-encounter didi naman ha dagat, ha iyo pagbiyahe o ha iyo pangisda. So, kon diri kaya iton iyo sarakyan, iton nga sobra hin 3 metros nga balod, ayaw na la anay kadto ha lawod, ano, labi na yana ka magpapasko pa daman. So, ano man aton iyo mga ginbubuhat yana, kumusta aton mga tikang han Christmas party? Iton aton pakiana, ano ba an iyo hindag-an? Ano, kasi wala tuon na iton aton kinikita nga mga Christmas party. May-ada pa ngani slumber party para iton aton mga estudyante dida naman ha Sabang Integrated School. Nakita kan Ma'am Muriel Coles. Pero habot nga naman hini nga aton naman selebrasyon in aada, no, iton mahugot nga pagbantay hiton aton mga otoridad para masiguro iton aton safety hit yana nga panahon hiton Pasko. So, nakita kita ha ira, di ba, labi na dida hiton kuan, dida hiton Misa de Gallo, yaada hira presente, napartisipar pa ngani hira, no? Pagkatapos didi daman hiton mga lugar nga tagdamo iton mga tawo, yaada daman iton ira presensya. Siguro, ano, nga magigin safe kita dida hini nga panahon hiton Pasko. Pinahugtan la iya na kay damo man iton mga tawo didi ha gawas, no? Ngan yana pala ginpapahinumdom na daman kita, ano kuno ati iton iginpapahinumdom ha aton hit yana naman nga Pasko. Yana nga panahon hiton Pasko. May-ada pahinumdom ha aton tikang hiton aton mga otoridad. Ngan ano man kuno iton ati nga pahinumdom para daman hiton aton safety. Ay, oo, an usa ngani dida, ay, come man daw, padadali, ano, hiton ngani nga mga scam. Oo, nahurak naman yana iton pan-scam, bisan na la ano. May-ada nagpipinanmaligya hiton nga banyos. Haros pa gud mag-300 o 400 ba adto. May-ada na nauwat. Basta diri la kita maaram kon diin. Basta dinhi ha aton dapit, dinhi ha Eastern Samar. May-ada nagpipinanbaligya. Kuan kuno ini hiya, bakla. Nga nagpipinanmaligya, pagkatapos naman, idadalagan la gihapon. Di ka igsasarabot, dara adton imo bayad, pati ngahaw adton produkto nga iya ginbabaligya. Ano, so, kuan kamo, careful hiton aton mga pinasusulod dida hiton aton mga panimalay. Labi na kon it aada bilin dida hit iyo panimalay, iton iyo la mga katigurangan ata. Dinadaog-daog la pa daman hini nga mga scammer, ano? So, maghirot kita, no, kay ngatanan na la daman nga klase iton panguwat nabutho yana nga panahon. Ngan para naman magin safe iton aton naman holiday season, ginpapahinumdom na kita hiton aton mga awtoridad nga ay na la kuno kita hiton pagpinabuto hiton nga mga paburothon para hin talwas nga selebrasyon hiton Pasko, ngan sugad man iton talwas daman nga pagtapo hit bag-o nga tuig. Mga alternatibo na la nga mga panpresyo, ano, turutot, busina, ngan iba pa, mas maupay na la iton siring hiton aton mga awtoridad. Ngan kon may-ada man magpabuto dida hiton iyo palibot in pahirayo, ano, nga diri ka mahiapi, just in case, ano. Ngan ayaw pagpinamurot hiton nga mga waray buto nga mga paburothon. Bantayi iton aton mga kabataan, kay hira daman ini iton sagbo nga nabubuthan, nabibiktima hini nga mga paburothon. Kay hira ini iton gihiligi hiton pag-uyas hiton mga paburothon ini nga aton mga kabataan. Ngan yun, kon just in case may-ada insidente hin kabuthi, kinahanglan nga diretso ka masingadto hin health facility, ano? Para pag-check, pasigurado nga magiging safe ka. Abot nga kon naigo ka man, nasamad ka dida. Yes, magandang afternoon and Merry Christmas hiton aton mga ka-ballroom yana nga oras. Aton mga temprano nga sinulod ha dance floor. Yana, magandang afternoon and Merry Christmas. An hin-o man kuno ate, aton mga temprano nga ka-partner yana. Oo. Yun ha, basta nag-iimbitar kita han aton dida mga viewers online, pati na hiton aton mga listeners, pwede na iton iyo cellphone himuon nga radyo. May-ada aplikasyon iton na Presidential Broadcast Service, PBS, ano na, nangangalimot ak. Basta may-ada PBS nga app nga kailangan i-download. Ano, kakalawan kuan kan receiver, yon, nakarawat, PBS receiver, nangangalimot na ak. Application, PBS receiver. Para pwede na kamo, iton iyo cellphone mahimo nga radyo, as long as may-ada niyo internet connection o may-ada kamo data. Mababatian niyo iton aton broadcast iton sa kamaghapon dida. So, pwede na niyo mahimo nga radyo iton iyo naman cellphone. Kasi pag yan hi ano nga aton program, live streaming ini hiya. Makikita la niyo dida replay, di ngani sugad hini yana ano nga naka-live stream naman na kita, ano? Pero kon karuyag niyo sa kamaghapon bation iton Radyo Pilipinas Borongan, download kamo dida hiton iyo. Kanan kuan ini mga gingagamit hiton pag-upload hiton nga mga application. Google App, ano adto? Google App adto? Ginagamit, ano? Okay, Play Store. Play Store. Ha Android, ha Android yun, ano? Ha Android. Didi naman hiton amon, Apple Store. Sige, Apple Store. Kay di ba nag-download man kamo hiton kanan Facebook nga application, kanan Instagram, ano pa iton dida, kanan Telegram, ano pa, Viber. So, magda-download la daman kamo hiton PBS receiver. Dida hiton Apple Store. para hiton iPhone users. Para makabati hiton aton naman broadcast kanan whole day, tikang hiton pagsa-sign on ngada hiton ka-sign off. Asya it aton pinakamaupay dida nga balita ha iyo. Nga iton iyo yana mga cellphone o iton aton yana mga cellphone, pwede na mahimo nga radyo. Nga mamamati na la kamo. And maka-watch ba daman dida? Nag-try ka na? For example, hiton yana. Have you tried? Hala, i-try daw. Sige na, try dida. Download. Diri, gusto ko kitaan yana. Sige na. Ate Eufrosina Nicart. Ate Dakay, magandang afternoon and Merry Christmas. So, pag yana, audio la hiya, diri ni makikita. Okay, radyo. Kasi, sige, radyo, radyo. Kay maaram ka na, madi makamitsog ha iyo ka technical, mga engineer kamo, ya adi Engineer Alquin kuno. Oo, so Apple Store, hit kuan, hit iPhone, pag dida naman ha smartphone, ano yung kuan? Apple Store, hit kuan, hit iPhone, pag dida naman ha smartphone. Ano yung kuan? Apple Store, hit kuan, hit iPhone, pag dida naman ha smartphone. Okay, atubang. Yadi, yadi, yadi. Oh. Yada ako, no? Oh. Oh, PBS receiver yon, ano? So, radyo it hiya, mahihimo nga radyo iton imo cellphone. Pwede na niyo kami makaupod tikang hiton alas 4 hit agahon, ngada hiton ka alas 7 hiton gab-i. As your radio. So, kuno Ate Daisy, di na kaulangan hiton radyo. Basta may-ada ka la PBS receiver nga application. Dina-download it hiya. Pero, an siste la hiton, ano, it radyo, kailangan nakasaksak hiton kuryente. Siyempre naman, didi naman hit kon cellphone it aton gamiton nga himuon nga radyo, kailangan may-ada ka data. Di ngani kon waray nim data, no, waray ka load, in kailangan connected ka ha internet, ano, dapat may-ada ka dida wifi nga ginkokonektahan. Yon, para kami niyo na pirmi mabatian. Gloria Makatumbas Antipolo, maupay nga kulop te. Kumusta? Merry Christmas. Nakakapundok ngani it arom, gin-uuran, tas nasirak, maguol pag ginawa sinampay. O nga naman, asya kasi init aton naeksperyensyahan dida hiton panahon hiton December, di ba? Naadlaw, makusog it sirak, tapos uruuni na naman, nauran, tas maadlaw da daman. Oh. Asya iton it aton panahon pag yada nga sugad hini December. Maguol kuno pag ginawas iton mga sinampay. Im talaga pagmamatuan, diri nimo pwede nga mamamasyada ka nga sugad hiton kanan summer, ano, nga pwede nim bayaan iton imo mga sinampay. Pagbalik nimo mamara na, pagsugad hini akay diri, no? Sigurado nga maghulos. Shout out ngadi ha Barangay Canliwag, Llorente, Antipolo family, ngadto daman ha Barangay Bagtong ha Salcedo, Makatumbas family. Salamat and Merry Christmas. Diin po iton nga na pagbaligya hin banyos, basta malakat pa daman iton hiya nga paragbaligya hin banyos. Nagpapakaluluob iton hiya. Kuan na la dida, tagam kamo. Ano? Kay bangin hikamo iton mahingadaan. Iton ba nga kon mga stranger? An iba, gas daman, iton nga regulator. Siya daman it regulator. Tapos may-ada ta naman kanina daman nabasahan nga may-ada na biktima, nagpipinanmaligya daman hiton banyos. Tapos tatagan pa gud ka hin order form la. Di ba, maaro ka daman hin resibo kay pinalit ka man, ano, pag, oh, tatagan ka la hin order form. So, diri daman hiya official receipt an ihahatag ha imo. Basta pannguwat talaga hiya. Asya it nga, kuan ngani kamo, may-ada ngani mga may-ada tuyo ha iyo, di ngani dida nimo kilala, no? Ayaw na la pag-in-entertain, kay bangin mga scammer iton, no? Labi na kon pasasak-on pa nimo hiton imo balay nga diri nimo mga kilala, delikado. Diri la yana nga Pasko ha ngatanan nga oras, no? Tapos, it aton naman daman, kay danay man daman may-ada mga nagsusurvey, ano? Nga tikang daman hiton, mga tawo daman hiton gobyerno, pero kon hira naman in mga nagsusurvey, may-ada hiton nira mga ID nga ipapakita. Ano? Asing naman, ati, paano na naman it namon hibabaroan, ano, nga legit iton kuan, iton ID daman, no? Kay madali man la daman himuon, no? So, ada na la it ha aton nga maghimo talaga kita hin paagi, no? Kasi madali man la daman talaga ma-detect iton nga mga manguruwat, pero may-ada talaga daman. Madali la mauwat, ano? Sige, Ate Glo, Ate, pa-play po hin instrumental nga Panarit, adi po ak chikiting nagpapalupad hin kite dandan ngan hi Dexter. Aw, adton yana kay Pasko na, asya la daman iton kanan kuan, kanan, ano pa daw lain, kanan Waray nga aton Christmas song. Alright, adi, kanan kuan hiya, kanan Panarit, ano? Adi po ak sipi, gin-connect ko na la ha speaker para dagko. Okay, thank you, Glo. Oh, ha, oh, makatumbas Antipolo. Oo nga naman, kasi pwede man, di ba, nagkakaraoke ngani daman kita, nagsi-sing-along kita, videoke. Igin-connect ta la iton aton cellphone, ngada hiton speaker. Nako, pwede na mag-party, ano? Okay. Andres Liguarda Picayo, hi, good afternoon, ate. Thank you for joining, and where are you? Merry Christmas. Rio Gadi, good afternoon, pa-request la ak hin kanta, Taytay, tikang naman ha Binuangan. Oh. Ngayon may-ada, siring ko pa, ano, may-ada reminder ha aton na yana naman nga Pasko daman, may-ada ko didi nakita, ano, nasiring nga sobra nga giimportantihi iton may-ada maupay nga panlawas, ano? Kay bisan ka pa mayaman, makarit, pero may-ada naman sakit, limitado iton mahihimo. So, asya nga kailangan bantayan naton iton aton lawas, ano? Iton aton panlawas kay pinakaimportante ini nga aton puhunan hiton aton naman kinabuhi. So, bisan la iton good health, diri la, ha? Bisan good health nga aton na regalo yana nga Kapaskuhan, aton igpapasalamat, di ba? Tapos, syempre, iton kuan daman nga reminder daman ha aton nga syempre kay di ba it Pasko is giving, Christmas is giving kuno. Nasiring naman didi nga hatag la hiton imo daman afford, hiton imo la kaya. Ano? Hiton imo la kaya. Ayaw i-pressure iton imo kalugaringon nga maghatag hin dako kon diri naman kaya hiton imo bulsa. Syempre, kahambugan na iton, ano, kon mahatag ka beyond hiton imo means, beyond hiton kon ano it may-ada ka. So, for example, ano iton mahatag ha imo hin regalo, minimum wage earner, sidngon ta 500 pesos, iton iya kuan, inadlaw nga suhol. So, matagan ka ngani hin regalo nga worth 250, kanan to ngani hin adlaw nga iya hin trabahoan. So, magin appreciative gihapon kita, ano? Iton aton mga nakakarawat yana. Pero mas maupay iton giver, labi na yana nga panahon hiton Pasko. Pasko na damo an imo makikita. Duro dilain nga parol an nakabitay sa bintana. Mga pahinumdom gad la ini ha aton, ano, kay nagigin materialistic daman kita. Danay ginsusukol ta na iton aton kalipayan, hiton mga material nga mga butang. Tapos, aton lugod na-overlook aton mga gigiimportantihi nga bagay dinhi ha kalibutan. Iton gugma, iton maupay nga relasyon. Ano ngada hiton aton pamilya, hiton aton loved ones, ngan hiton aton mga kasangkayan, iton maupay nga panlawas. Nga giopyahi ngani talaga iton hiya nga regalo talaga. Jennifer Gulmatico, Ate Daisy, bumili po ako ng accessories, damit, sapatos, at stuffed toy. Oh, may-ada na lugod, nakapalit na lugod hi Jennifer. Para makabili, wag mo kunong ihagis. Oh, gad, adton imo dida, kuan. Adton imo stuffed toy, kay bangin mahugwan. Magraya kita, maglibay, kay Pasko na. And yes, an aton oras, may-ada na kita 30 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. And congratulations anay han aton ESPPO daman, aton ira malampuson nga pagdumara han PDMACAS first fun shoot. Shooting competition nga gindumara dida aton naglabay nga pira ka adlaw, nagin malampuson kaya ano. Adton pinakamakarit dida pumusil. Ho, gindumara kaya ini didi ha ESPPO firing range. So, ano naman kuno adto purpose? Siyempre, pakarit-karitay, ano, kay nagta-target man iton hira, may-ada it nira ginta-target, ha? Tapos may-ada kita nagpartisipar dida, 137 nga shooters. Siya daa siya adton ira makakarawat nga para hadton mga placer, hadton mga magdadaog. Ano, first, adton champion ngada hiton second runner-up, makarawat hiton nga trophy. So, may-ada 137 nga shooters, tikang ha bug-os nga magkaiba-iba nga lugar dinhi ha aton probinsya, 95, so kadak-an mga pulis, tapos 29 aton kababayen-an nga pulis dida, 11 adton civilian nga kalalakin-an, ngan usa adton civilian nga babaye nga nagpartisipar hadto nga fun shoot. So, ano naman adton purpose hadto? Adton nga ikuan ba? Panuyo hadto nga igaundong iton responsible gun ownership, no? Tapos, syempre, hasaon iton marksmanship iton aton mga otoridad. Kay kailangan iton nira hiton practice. Kay kinahanglan iton nira ha pagdisponer hiton ira trabaho, no? Pero dida la iton hira napabuto hin tama, ano, nga higayon. Diri pwede nga kun san-o la gusto, ano? Ngan, syempre, para daman magkamay-ada hin maupay nga kolaborasyon, camaraderie, ngada hadton mga gun owners nga mga nagpan-participate. And yun, dara kay may-ada hadto registration, adton proceeds, igkukuan na da. Adton proceeds, igpapakaupay hiton ira firing range, hiton ESPPO. So, ini nga PDMACASL First Kaugop Fun Shoot, damo adton mga sponsors dida. Panguna nga sponsor hi Governor Ralph Vincent Evardone, ngan hi Police Brigadier General Jason Capoy. Major sponsors gihapon hira Congressman Marcelino Nonoy Libanan, Engineer Jesus Amoyo, hiton Tubigan Builders, ngan Melinda's Resort and Restaurant. Supporter gihapon hi Congressman Christopher Sheen Gonzales, Mayor Analis Kwan han Guiuan, Vice Mayor Emmanuel Garfin hiton Maydolong, Vice Mayor Conrado Nicart hiton San Policarpo, Vice Mayor Thelma Nicart hiton San Policarpo, Mrs. Eden Alde Solani hiton, ay, okay, kanan Solane. Ayan nga produkto. Okay, ya iton tag-ada, distributor dinhi ha aton. Hi Vice Mayor Socorro Ponferrada hiton Hernani, tapos hi BM Ervin Pormida, Mayor Gilbert Go hiton Giporlos, hi Vice Mayor Christopher Go, Mayor Septimio Santiago hiton Maslog. Yun, mga minor sponsors ngan patron sponsors. Hira Police Colonel Mathy Asio, Dr. Gabriel Domingo, Vice Mayor Veronica Ramirez hiton Guiuan, Vice Mayor Sheila Dongallo hiton Taft, Mayor Alan Contadon Balangkayan, City Councilor Fritz Oy hiton Borongan, Mr. Ivis Chu hiton Sulat, Konsehal Alexander Catamco, Hiton San Policarpo, Board Member PJ Evardone, Mayor Melchor Mergal hiton Salcedo, BM Miles Chu, Provincial SK Federated President, Board Member Byron Suyot, Mayor Zaldy Carpeso hiton Dolores, Vice Mayor Adolfo Mugas hiton Oras, Mayor Alicia Teves hiton Can-avid, Vice Mayor Zacarias Santiago hiton Maslog. Ayun, damo pa naton dida mga donors. So, nagin malangpuson, ano? And yun yung proceeds para hin kuan, para hiton improvement hiton firing range hiton ESPPO. Ate Merna Amboy Manggupit is watching. Magandang afternoon. Thank you for joining. Kahagkot ada didto, bisan ngani kami didi ha aton balita, o maharuhagkot iton aton pag-abat. Ano? Ida Banigoos Agravante, good evening, Ma'am Daisy. Keep safe. Thank you. Gloria Fortiza, good afternoon from Commonwealth, Quezon City. Thank you, Clarita Fortiza. And Rapada Jude. Oh, where are you? Siguro nagkakahidlaw kamo nga diha aton ada. Ano? Good afternoon, pa-shout out ha Barangay Can-abong naman. Naadi ak yana, nauli pa la, ate, tikang hiton akon trabaho. Salamat and Merry Christmas. Oh, bilib kita hiton sugad, ano, nga nagtratrabaho. Kaulangan naton hiton nagtratrabaho. Yada hiton aton screen, asya iton an fan shoot. Opening iton dida. Nagin marisyo naman an opening, ano, kay pagkatapos hin hilipot nga program, nagkamay-ada hin boodle fight para hadton mga kaapi hiton nga fan shoot. Ano, para i-foster adton camaraderie, ano, kay bisan kunta kon kuan, magkakompetensya hira ha panahon han kompetisyon hiton nga fan shoot, ano, magsarangkay talaga hira. No, so, pag-foster hin camaraderie, bisan pa dida han kuan, dida hadton line han police officers, and then ngadi naman hadton mga civilian shooters. Calzado, Hivero Rogimar, maupay nga tikagarab-i, te, pa-shout out kan Nomar Ali, okay. Aadi namamati didi ha balay. Hi Nomar la iton akon naluluwas, ha? Sorry. Thank you for the hearts nga nalupad, pati na hadton mga likes. Maupay nga kulop. Alright, 36 minutos na nakalabay han alas 5 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Punyal han kapalaran, nagtitipigan, hinumduman. Di gud papatambal, bisan mangutngot, inin ginultan. Karuyag tumabilin, dagko nga ulat, basig tigaman. An magkalit nga palad, siya'y naghatag hin kasamdan. Punyal han kapalaran, nagtitipigan, hinumduman. Di gud papatambal, bisan mangutngot, inin ginultan. Karuyag tumabilin, dagko nga ulat, basig tigaman. An magkalit nga palad, siya'y naghatag hin kasamdan. Punyal han kapalaran, nagtitipigan, hinumduman. And yes, an aton duman mga kapartner, sugad hini nga oras. Okay, ito niyo duman nakikita screen, asya iton an PD Macasil first fun shoot. Asya iton dida iton firing range iton ESPPO. Dida gindudumara iton firing kon naghahasa, ano, iton marksmanship iton aton naman mga pulis. Kada adlaw hiton may-ada hiton mga nakasked nga mga estasyon hiton firing. Pag siring pa pag-master, ano, hiton marksmanship. Iton ba nga kaulangan magin maigo da man iton hira kasi. Waray mag-undang nga dahit kaaga. Samtang may sunata, padayon an hugada, lulo paglula, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, ay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay manganda, kay may tukar pa man, sige cha-cha. Alright, siguro ito na na-shoot hi kuan iton. Police Captain Brian Abiliar, hiton Guiuan, Chief of Police. Sa iton aton mga nahiabtan didto. Yada naman, Chief of Police hiton Maslog. Police Captain Dwayne Rilano. No? Ang target iton hiya. Tapos, syempre, nakaharani la ak hin tala. Gimasuol ngay-an ha talinga. Kaulangan may-ada ka tahob didto hiton imo talinga. Tapos pati da man hiton imo mata para diri ka matalsikan da man hiton pulbura. So, naharani ka da man dida, ano, hit kuan. Ito nagfa-firing. Kaulangan hin may-ada ka pantakop hiton imo talinga. Masuol na talinga. Asya ito, Police Captain Rilano hiton Maslog. Kaya iton labaw hiton mga pulis. Usa hadton mga inapi. Kay by team, tapos may-ada individual nga category. Padayon an hugada, lula, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, ay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay manganda, kay may tukar pa man, sige cha-cha la anay nga tanan. Purta an nalikod, abot na igtukod, cha-cha waray awod-awod. Di man ini makuri, atras la ngan abante, an luchar mo wala tuo pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, kon paghirot ko bahit ka matumba. Pastilan ka upay la makit-an. Ano mga waray trabahoon? Pwede man masyada, diri man nauran yana, ano? Oh, siguro haros ngatanan nga mga plaza yana may-ada karisyohan, may-ada mga lanterns nga pwede pasyadahan, ano? Kay nag-i-effort man daman talaga yana iton tanan nga mga local government unit para la magin marisyo daman. Iton selebrasyon hiton Pasko. Pero yana nga alas 5:44 ba, nagkagawas na yana an aton kabataan, aton mga mananarit, ha? An mga mananarit na naman. Nagkakalisangan gayod hira. Danay dida hiton usa nga balay nagpipila. No, para hiton mga magkaranta. Asya naman ini iton nagpaparisyo, ano hiton aton selebrasyon hiton Pasko. Sige la, kay yana la iton. Mga problema nahingangamutan. Kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Ikaduha ka adlaw, ano? Iton panarit para kadak-an iton mga nananarit, mga kabataan. Bisan tuhod mabundol, an narataka, maski makuri diri napahalata. So, para iton aton mga estudyante, haros bakasyon na, ano? Christmas party na la kuno, ate. Tapos, bakasyon na. Kay magpa-party daman kuno hira, ma'am. Iba la daman iton amon party hiton mga estudyante, di ba? Mga sugad hito. Nakita ngani ak didi daman ha Eastern Samar National Comprehensive High School. Marisyo talaga hira. Nakita ak didi, party gad daman ini ada. Tapos may-ada nira awarding 2025 National English Reading Month Celebration. So, pinasidunggan daman aton best English teacher. Jennifer Lihira Oraya is saying, "Maupay nga kulop. Hi, Merry Christmas. Thank you for joining." Uy, nakaapi ka gihapon. Ibos ka la dihi abot. Ay, one-fourth pa gad it aton program. Ngan congratulations ngay-an hiton aton Police Regional Director Jason Capoy, ano? Police Brigadier General Jason Capoy, usa hiya hadton mga na-promote nga star rank PNP officers. Dida hadton 50. So, nakadto hiya Malacañang kanina. Nanumpa ha atubangan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., no? Newly promoted Police Major General unom, ngan hin 44 naman nga Police Brigadier General. Ata kay hi kuan, hi RD Capoy, adi na gad ini hiya, Major General na gad ini hiya. Ngan patalastas naman, tagpira kuno yana iton presyo hiton kopra, lukad. Adi, may-ada kita, iginpagawas hiton PCA. Farm gate kuno 51 pesos and 55 centavos per kilo. Naabot ba ini dinhi? Asya ba talaga ini iton presyo? Nasiring man dinhi ha Rehiyon 8. Asya kuno iton general nga kuan, average price. Presyo hiton lukad farm gate, 51 pesos and 55 centavos. Mill gate price naman, 64 pesos and 38 centavos. Kuno ate kagiharayo eh. Kun nasusunod, ano, kadako hiton, tungod ba talaga ini? Kasi it aton, ano, sobra man la hin 30 per kilo dinhi ha aton iton presyo. Farm gate price iton kopra. Hain daw la iton nga 20, hain daw la it nga sobra hin 50 nga probinsya dinhi hiton aton rehiyon. Waray man didi ig-indicate hin sugad kamahal, no? Uy, adi ngay-an an advisory, ano? Advisory tikang ha Department of Public Works and Highways para hiton aton mga magbibiyahe. Anay ha. Tinikangan, December 17. Yana. Ano? Adton mga truck nga may-ada gross vehicle weight nga 30 tons in pwede na tumabok hiton San Juanico Bridge, tikang hiton alas 10 hit gab-i ngada hiton alas 5 hiton agahon. So, limited la daman, ano. Asya la iton na kuan daman, pero at least pwede makatabok. Yun it importante. Kaysa naman han hadi, 3 tons lang yung allowed. So, yaadi ha, 30 tons. Ig-a-allow, basta dida hiton gab-i, tapos one way at a time. Dako ini nga bagay, ano, kay gin-istudyohan, di ba, 15 la? Ngada la han ka 15 tons adton allowed. So, tinikangan naman yana nga adlaw. Yana la nga iginpagawas nga advisory hiton DPWH. Dako ini nga bagay. Kay adton 15 tons, six-wheeler truck la iton. So, doble nga bug-at hiton six-wheeler truck, pwede na makaagi dida ha San Juanico Bridge, basta la dida hiton gab-i. Limitado la iton iya oras, alas 10 hiton gab-i ngada hiton ka alas 5 hiton agahon. Tapos, one way la hiya. One way at a time. Diri pwede magtapo, no? Tapos, iton regular nighttime schedule hiton pagtugot hiton mga truck nga may-ada gross vehicle weight nga 30 tons, tikang hiton alas 10 hit gab-i ngada hiton alas 5. Magdudumara hin A dry run will be conducted during daytime hiton December 18. So, magdra-dry run pala. Kaya dry run buwas. So, iton speed limit, 30 kilometers per hour. Ha distansya nga 40 meters. Karuyag sidngon diri magdududrungan hiton pagtabok. It usa nga vehicle ngada hit nasunod nga vehicle, 40 meters iton distansya. So, dapat masunod ini, ano? Para hiton safety hit ngatanan nga mga biyahero. So, importante ini nga anunsyo, ano, para hiton may-ada mga magbug-at nga mga sarakyan. Tikang na yana nga gab-i. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganutan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Padaw niyo iton kalagsan, pag magcha-cha pareho hin kabataan, bisan tuhod mabungo, an aton naratata, maski makuri diri napahalata. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw. Ay, para ton aton mga applicant sa Bureau of Fire Protection, an BFP Region 8 amoy nagpagawas naton final list of successful Fire Officer 1 applicants para ton attrition quota yana nga year-end calendar year 2025. Aada ha 26. Tuilaw na la. Pero sigurado nga ngatanan na ini nakahil-ing. 28. Kaupay naman hin pamaskuhan, ano? Makasulod ka la hiton nga listahan hiton mga successful applicants. Tadura Sound. Mayaon palingi-lingi, mayaon pauroy-uroy, ngan yaon paliad-liad, ngan patuwad-tuwad. Hala, pikahibir. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Miyerkules nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ang ngaran hiton aton station manager, hi Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, aton naging kapartner, Engineer Alquin Baldonido. Ini hi Ate Daisy Lalosa Bilizar, nasiring nga damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Bye-bye. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras sa mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ngan para han aton mga balita iyana. Syahan, Police Regional Office 8 ngan Dolores Municipal Police Station naglunsad na hin imbestigasyon bahin han ginaalegar drinking session nga nahitabo ha sakob hin police station. Nagpagawas hin opisyal nga pahayag an Police Regional Office 8 ngan Dolores Municipal Police Station kasumpay hadton alegasyon nga may-ada nagdumar hin pag-irignom an mga pulis ha sakob mismo hadton ira istasyon. Sumala han Dolores MPS, pormal na nga ira gin-imbestigaran adton nasabi nga impormasyon pinaagi hin usa nga impartial nga fact-finding inquiry. Ginklaro han istasyon nga ha pagkayana nasabi nga insidente nagpapabilin nga alegasyon kay waray pa kumpirmasyon. Wara pa gihapon nira natutudlok nga liable o may kalabutan nga mga personnel samtang diri pa natatapos adton proseso. Ngan bisan kon an Philippine National Police amo in may mahugot nga nagbabawal hiton pag-inom hin makahurubog nga irinmon samtang naka-duty o ha sakob hiton police station, gintagan hin duon han Dolores MPS nga ira igintatahod adton sinisiring nga presumption of innocence nga an katungod ha due process hadton ngatanan nga hindadabihan nga personnel. Kasumpay hini, nagsiring pa adton Dolores MPS nga iginpapatapod nira nga adton ira ginbubuhat nga inquiry in may-ada waray pinapanigan, no? Hadapit naman o ha panig naman han Police Regional Office 8, nagpahimatngon ini nga diri nira itutugot an bisan ano nga klase hin sayop nga binuhatan o misconduct ha ira hanay. Sumala han PRO 8, oras nga mapamatud-an nga tinuod an alegasyon, papahamtangan o pasasakaan hin kaangayan nga kaso administratibo o disciplinary action adton makakasala hiton balaod bisan pa kon miyembro hiton Philippine National Police. Nagpasalamat liwat adton PRO 8 hadton mga mabinantayanan nga tawo dida hiton syudad nga nag-report hadton nasabi nga panhitabo kay dako ini nga bulig para pamatud-an iton accountability ngan transparency ha sakob hiton organisasyon. Iginpatapod pa hiton PRO 8 ha publiko nga adton magigin desisyon in ibabase hiton kamatuoran, basar hiton core values hiton PNP nga serbisyo o service, honor, and justice. Ngan samtang ha lain naman nga balita, biyahe ha dagat yana nga panahon hiton Pasko ginpahiluag, schedule hiton mga barko dinhi ha Sinirangan Visayas ha biyahe, suspendido anay hiton Marina. Tungod hadton ginlalauman nga pagdagsa hiton mga pasahero ngan kargamento yana nga Pasko 2025, temporaryo nga isususpender hiton Marina adton istrikto nga pagsunod hadton authorized schedule han mga barko. Katuyoanan hini nga malikyan adton hilaba nga linya o pila ngan an pagka-stranded hadton mga pasahero ha mga pantalan. Ha ilarom hadton memorandum advisory ni Regional Director Cheryl Pascua, nahimo nga pwede mahimo nga magkarga an barko o bumiyahe an barko oras nga mapuno ini aton maximum capacity. Ngan sugad man para masiguro an kaligtasan hiton mga pasahero, iginmando an mga barko nga bumalik dayon ngada hiton pier nga dinadagsa hiton mga tawo. Istrikto gihapon nga ipapatuman aton first come, first serve nga polisiya para aton ngatanan nga pasahero ngan kargamento, ngan tutugotan gihapon aton mga shipping lines nga dugangan aton kadamo aton frequency o kaagsob haton ira pagbiyahe. Abot nga hini nagpahimatngon aton Marina ha mga operator nga magsunod la gihapon haton husto nga port time stay agod diri magkamay-ada hin paghuot ha mga pantalan ngan masiguro aton kaligtasan hiton mga biyahero. Ini nga pagpahiluag o pagpahiluag hiton schedule hiton biyahe in magtitikang dida hiton Disyembre 19, Biyernes nga adlaw, ngada na hiton Enero a 5, 2026. Ngan bueno, mga kasangkayan, amo adto an latest nga mga balita nga nahikay naton yana nga oras. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas.